Tinini ang o elembakni kokthai porimani hinkhe Johon bahai khe o swngcharo achaikha. Johonni buma bupha hwnkhe chwng saimano Johonni bupha hwnkhe Sakaria, buma Elizabeth. Borok mane sak kaijakjak, borok kaijagwi bokni bwsa bwtwi kwrwi. Borok mane borok munusu ba borokni babimung babikha, borok tai bwsa bwtwi manglakha hinwi. Hinkhe salsa tamo wngkha, Sakaria hinkhe bo mane ochaini samung khaio. Hinkhe bo salsa jokhon girjao ochaini samung khai tongphuru suari Gabriel bono kok sapaikha, "Sakaria, nwng surimano Kaitor khwnakha," hinwi. Ulo kheno omo hai wngma kheno Elizabeth ni sak deria bo wngkha. Haikheno sak deria wngwi nai omo hai kheno John bo achaikha. Abo oro chwng babina kwlaio, Kaitor khlaimaya omo hai samung mungsa phano kwrwi, naidi. Chwng je banji hwnwi tongmani se. Bongni bwrwirok to abur swkang khe, abur thakang khe tai chwrai wngya. Hwnkhe Sakaria bo aswk bura wngkha, bo bini thani kuno abo bwsa manani possible wngliya. Haini bagwi oro kaisa lesson chwng swrwngmano, Kaitor khlaimaya omo hai samung mungsa phano kwrwi. Hinkhe ang obono sana muchungo, Kaitorno bisas khlaidi, chwng bisas khlai kheno bo bebakno mano. Bo tai kaisa Abrahamno bo saman tongo, o holong sikini se bo chwrai karwi rwnai hinwi nono hinwi. Chwng nukha Abrahamni bo chwrai wngmani, Isakno achai rwmani. Haini bagwino Kaitor khlaimaya samung mungsa phano kwrwi. Chwng elembak porikhe teibo saimano, borok khlaimaya, abo Kaitor khlaimano. Obono chwng swrwngna nango.